Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Bwana President, ndimafuna nditamvetsetsa kunena na capacity komanso mwina mbali imodzi ya chuma cha boma. Mwina inuyo capacity imene muli nayo ndiyotani pa nkhani ya kayendetsedwe ka zinthu? Nanga anthu akhulupireni bwanji kuti muzasamalira chuma chawo atakhala zoti akusankhani? Zikomo. Olemekezeka President, dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Kufotokoza kwa Kufotokoza kwa zoti mudzaphula dziko lino ku mavuto amene Amalawi akumana nawo, komano komanso mwaonjezera kuti inuyo ndi odzozedwayo otumizidwa ndi Mulungu. Mwina ndi njira ziti zimene inu mudzagwiritse ntchito kuti mudzaphule dzikoli ku mavuto amene mukunena kuti Amalawi akukumana nawo? Zikomo. Ine ndi Dickson Chivuati Gondo kuchokera ku Zodiak. Mwakamba mfundo zingapo zimene mukuona kuti mwina mukhoza kuthandizirapo kuti dziko lino lisinthe. Timafuna tadziwa kuti kodi manifesto yanu mukhazikitsa liti ngati mtsogoleri? Choyamba, Patrick Kachere, ineyo ndi okay, munthu si zimene ali nazo yaya. Munthu si zinthu zimene ali nazo. Munthu ndi mtima. Zimene ali nazo zikonza khala zochuluka, koma funso, anazipeza bwanji? Ndiye funso. Zochulukazo akonza wakhala wakuba, sanagwidwe, akhala nazo zochuluka. Munthu ndi mtima. Amalawi akhonza kuyika chiyembekezo chawo pa munthu uyu mukumuonayo. Choyamba ndi kulowa mboma to stamp out corruption. You cannot be corrupt and stamp out corruption. You have to have a pure heart, mtima wangwiro, kuti uthane ndi corruption. Iwa ineyo muonanso, ndikangolowa muona. Robert, funso lanu munati chani paja? Funso likunena kuti mwanena kuti ndinu odzozedwayo, komanso mwanena kuti Amalawi ali pa moto umene inu mufuna muzaphule. Ndiye mwangofotokoza vutolo, komano tikunena kuti inuyo muzagwiritsa ntchito njira ziti kuti muzaphule Amalawiwo pa mavuto amene muti akukumana nawo? Choyamba, kuti Amalawi apezeke ali pa moto, zachitika ndi chani? Kuti Amalawi apezeke pa motopo, chachitika ndi chani? Kupha njoka nkudula khosi, kudula mutu. Tidule mutu apa, Amalawi, tidule mutu apa. Tikadula mutu, katangale watha. Tikadula mutu, chuma chikhala muchimake. Tikadula mutu, njira zimene ndikonzere chuma cha dziko lino, kudula mutu. Mayenje achuluka molowa ndalama zisanafike kumene zina kupitako. Pakatipa pali mayenje ankhaninkhani apa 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 apa. Titseke mayenje amene wawawawa. Nditseka mayenje. Ndikutseka mayenje kuti ndalama ziziyenda bwinobwino kufika ku malo ake zonse, osati zina kutsakamiranso yayi. Achivuati Gondwe, nanunso mubwerezanso funso lanu. Manifesto mathamangathamanga kukonza za izi zimene ndapanga lerozi, mmene ndapanga takonza zimenezi. Manifesto ilipo, ilipo. Sungabwere pa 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 pa, ura, ura, u, pa, pa, pa mpikisano uwu opanda manifesto. Ayi, uye manifesto yakenso iyenera kukhala approved, certified by the National Planning Commission. We have a certified manifesto. Ilipo, tipanga posachedwa pompano zawo chene za launching izi. Sizipano. Yeah, tight. Atiswira kupereka ndithu zikalata zawo ku MEC kuti yayi, ife pa 16 September pano tikufuna ndithu nditayimira ngati mtsogoleri wa dziko. Tinanenapo kuti Aswira si munthu wachilendo kwenikweni pa mpikisano umenewu wa mtsogoleri wa dziko. Mbuyo munso ndithu tinaona atayimirapo. Ndikukhulupirira kuti zimene zenera zikhale zisankho za 2019. Tinaonanso ndithu akuyimira, atafunsidwa kuti kodi inu mfundo zanu ndi zotani, ndimaona ayankha kuti yayi, akufuna atseke mabowo kuti ndalama ziziyenda bwino. Mzanga kuno nditaonga Sabola. Aswirawa nthawi iliyonse tuka pamenepa tikhale tikuyankhula nawo. Taonga, lero ndi tsiku lomaliza. Tikuyembekezera kuti masanawa kubwere a candidate ena amenewa ndithu ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Komano tiyambire mkatimo. Aswira mwaona bwanji? Aswira ndi amenewa anabwera, taona. Choyambira chimene ndingafotokoze nchokuti Aswira amafotokoza zinthu ndithu kuchokera pansi pa mtima. Akuoneka kuti ndi munthu wokwiya, ndi munthu wokwiya. Anga I think inachulukira kwambiri, akuoneka kuti Anga inachulukira, taonga munjira yanji? Aliko munthu ochulukidwa ndi anga? Amaoneka kuti akuti iwo kungoyamba kuyamba kumanjenjemera, amanjenjemera ndiwo akamayankhula. Kuoneka kuti anena kuti iwo chimene abwerera pano ndikudza ali pa ulendo, ali pa liwiro lofuna kuphula dziko la Malawi pa moto. Chimene anena iwo kunena kuti abwera pano kuti adzathandize makamaka kuphula dziko limeneli pa moto. Afotokoza kuti iwo is an anointed man of God, tanthauza kuti ndiye kuti za Mulunguzi, za uzimuzi amachitapo. Ndikukhulupirira kuti akafika pano tiyifunsekonso pang'ono mbali imene ifake. Akunena kuti watuma ndi Mulungu. Ndezikuoneka kuti ndi anthu angapo amene Mulungu watuma chaka chino. Weniweni amene watumidwa ndi Mulungu sitikudziwa. Nkhani zimenezi za uzimu zachani zimakhala zovutirako pang'ono chifukwa chokuti these are matters of faith. Ndiye kuti to prove it kuti awadi anatuma ndi Mulungu kana sanatume ndi Mulungu, ndi nkhani zovuta. Zulonso mudziwa taonaponso munthu winanso wa Mulungu, Prophet David Mbewe, nayenso anabwera mkati mozapeka zikalata zake. So anthu amene onse aja amakhala kuti Mulungu anayankhula pena pake, komano kuti anayankhulira kuti zimakhala ndithu nkhani zovuta. Amafunsa olemba nkhani mkati monena kuti Aswira mudzaonetsetsa bwanji kuti mutukule dziko lino, ndi akunena kuti ayi, pali nkhani yakatangale kofunika kudula, akuti pali chinjoka. Akuchiona muuzimu chimenecho. Kaya atifotokoza ife chokuti tika kwa iwo ndi yayikulu kwambiri because the stakes are too high. Ne kukhale ndithu tikuyembekeza kuti zikalata za Chakwera zikhale ndithu zabwinobwino chifukwa chokuti anatenganso nthawi yambiri kuti awunikire bwinobwino zimenezo. Mwina Blessings ndikusiye kuti ucheze ndi awiri atatu amene akutsatira makamaka Aswira independent candidate. Zikomo kwambiri, Taonga. Taonganso akhale akubwera pompano chapompano kuti acheze ndi Aswira amene akhale akutuluka posachedwa apa. Tikulandireni pano pa Times. Tayang'anani kumene kukuti Amalawi akuone. Zanga ndine Chimwemwe Chagweruka. Achimwemwe, mwabwera kuno kusapota ndani? Tabwera kuno kusapota Aswira. Aswirawa dzina lawo ndi ndani nanga? Ungoti Aswira. Asmart Swira. Mfundo za Smart Swira zomwe inuyo zakusangalatsani ndi zotani? Koma wakumbutsa Amalawi kuti paja running mate awo mkatimo ndi ndani? Ayi, a running mate we ndinama sinamvetsese bwinobwino, komano mfundo zimene ayankhula ndi zimene tikumana nazo Amalawi ndi zinthu zimene zogwira mtima zoti angathe kutiphula pamoto kwambiri. Eya, ndi zimene tagwirizana nazo kwambiri, komanso takhala nawo mu Lilongwe muno, atichitira zinthu zambiri and tikuwadziwa kuchoka ku Lilongwe kuno, Blantyre ndi madera ena ochuluka. Inu Aswira munayamba kuwatsatira liti? Amene wandinayamba watsatira chaka chatha pa nthawi imene amayimiranso president. Koma zitithandiza kuti inu ngati membala wamkulu wa chipani, running mate simukumudziwanso dzina? Zitithandiza kwambiri. Zitithandiza bwanji running mate simukumudziwa dzina? Ndangoyiwala koma ndikumudziwa. Mwangoyiwala? Eh. Ndiye pa ballot mukakumbukira? Ah, ndikakumbukira, kungoona nkhope ndikakumbukira. Nkhope mukuyidziwa koma Eh, dzina? Kwambiri kwambiri, ndikuikumbukira dzina. Kwambiri, tathokoza. Tichezeponso ndi ena apa amene abwerera Aswira kuti iya, iwowa running mate wa dzina iwala. Muli bwanji bwana? Mayi wanga, ndino chopeni. Mwachokera kuti? Mwachokera mbalisi? Ine ndachoka Kulikuni. Kulikuni? Yes. Inu ifo chani mwasatira Aswira kuno? Nditaona manifesto yawo ya abwana Smart Ngwi Swira ndi yapamwamba kwambiri. Ntaiwerenga ngati usogoleri umu. Kodi yatuluka? Tili nayo mmafonimu. Ikuti chani? Mfundo zake ndi zotani? Ndizani mfundo zikuluzikulu zitatu. Poyamba ndisanapita kumene koko, nthawi zina tikupita m'Baibulo, Goliath ndi David. Goliath china chimphongo kuti atha kupha David, kwa David anadusa apa tuswira kudusa. Ayi, simunandiyankhe nkhani ya manifesto yawo, chifukwa anayankhulatu ngati kuti sanatulutse, akhale akutulutsa. Tili nayo. O, inu muli nayo? Nayo. Chabwino. Ah, ndeta ndiuzani mfundo. Simunandiyankhe za mfundo. Mwandiuza za Goliyati, ndimafunsa za mfundo. Mfundo zawo ndi zotani zikuluzikulu? Nkhani ya maphunziro, nkhani ya umoyo, komanso mwina nkhani yotukula dziko. Choyambirira, akukamba za dziko lino lamali lolemera, ili ndi migodi, koma miyala yathu ingopita kusaziwika. Panopa a Swira akangolowa mboma ayesa kuti miyala yathu ikhale yapamwamba ndipo izipita kunja mwakagulitsa paneko bwino. Mfundo yopita ndi yotani? Aku health sector, bwana Swira akonza kuti zipatala zonse mankhwala zipezeka, odwala sazikhala kumagona pa floor, aa, mabedi apezeka. Ndipo pa budget ya boma, number one, chuma chizipita ku health of health, kene ku agriculture, zili mmene momwe. No, inu kwa Swirako muli ndi udindo uliwonse? Yes. Udindo wanu ndi cha? Ineyo ndine regional governor wawo wapano pa Central Region. Oho, a running mate aja paja ndi ndani dzina lawo, kungowakumbutsanso Amalawi, komanso mwina mukuona patsogolo ndondomeko imeneyi? Zazina zotisiye kai, koma amene aja umene ndikuwaziwira amene ndi katundu. Matala, dzina ndi ndani? Dzina la running mate ndi ndani? Osati ziseka kumbuyo, dzina ndi ndani? Sinangene okhala regional chairman, mukuona kuti mudziwe kuti running mate ndi ndani. Tanenani, tauzeni kuti running mate wanu ndi ndani? Kuti zina chili lovuta lukira ku Chigiriki pang'ono, Chigiriki pang'ono. Pali zachigiriki pamene paja, madala? Pali zachigiriki pamene paja? Tinoti dzina mukulidziwa, simulidziwa? Ah, ndikulidziwa kumala kuti tusapang'ono kuseriko. Oh, dzina la Chigiriki. Ayi, chabwino. Ndikulonda. Ah, komano mwina mfundo zomwe mungauza Amalawi kuti kupita kutsogola avotere a Swira chifukwa chani? Ah, Swira tundu wamasomphenya, mwamva amene wayankhula pamene pachapo, akoza katagrese atha ndalama za boma zikumathira patomwe mwa anthu. Silipo kuti muone anthu amene ali osauka lero pano, mimba zili kunoko chifukwa cha ndalama za boma. Zikomo kwambiri, takuthokozani kwambiri. Thank you so much. Zikomo kwambiri. Cheze ndomaliza pasanabwere nzanga Taonga Sabola kuti nawo nayenso acheze ndi a Swira amene akhala kutuluka pompano. Dzina lija ndi ndani, mama? Lolina Anania. Norina, mwachokera kuti? Kulikuni. Kulikuni kuna mwabwerera ndani paja? Tabwerera a Swira. A Swira wa first name paja ndani? Smart. A Smart, machitanso kuganizira. Ayi. Ah, mwavotera a Swira chifukwa chani? Mfundo zomwe zakusangalatsani inuyo kuti mwavote mutsatira a Swira ndi chani? Fatu ma candidate ngambiri eti, inuyo mwatsatira a Swira chifukwa chani? Tiona kuti atha kukonza zinthu. Sinu aja kuti mwina mukumajiya fatu pageti pati pomakhala anyamata ojiya kuti akangobwera awa avala t-shirt, akangobwera awa avala t-shirt? Ifeyo sitinajiya, ayi. Mukujiya, ayi, chabwino. Komanso mwina kungowakumbutsa Amalawi kuti a running mate a Swira aja paja ndi ndani, komanso inuyo mwakhutitsidwa ndi kusankhidwa kwa running mate? Eya, ifeyo takhutitsidwa nawo a running mate wo. Dzina lawo ndi ndani? Eh, tayiwala pang'ono dzinalo. Inu muli ndi udindo uliwonse kwa a Swira? Eya. Muli ndi udindo wa? Vula kuyankhula. Koma mukavotadi ndithu? Ife tikavota. Ndiye ngati running mate simukumudziwa, mukavotera ndani? Pa ballot mukayikapo nda? Ah, tikayikapo ajena Smart Swirawa. Oho. Eya. Ayi, zikomo kwambiri. Pabwere nzanga Taonga Sabola. Ah, Taonga asanabwere tichezenso ndi enanso omaliza. Fatu paja kuli 50-50 eti, kuonetsetsa kuti azimayi nawonso sakutsalira potenga nawo gawo pa nkhani za ndale. Mama, dzina? Edina Banda. Edina, mwachokera ku? Kulikuni. Kulikuni. Chomwe chakukondwetsani kwambiri niyo pa a Swira, choti chakunyamulani moyo kuti yayi, ifetu tipite kumeneku tikatsatira a Swira, ndi cha? Basi, mfundo zawo. Mfundo zawo ndi zota? Okay, mfundo zawo ndi zolimbikitsa chinyamata kuti tizitha kugwira ntchito za manja athu, tisamadalire munthu, tizizidalira pa ife tokha, tisamadalire wina. Chifukwa chani? Ndi zimene mwina zikuchitika pakati pathupa tikutha kuziona. Tikuyenera kuti wina wake atilimbise, inde, tipeze zochita zoziyenereza pa moyo wathu. Manifesto a Swira ngati inu akuchipani mwaona? Ah, ine nde ndisaname, ndaona, komano ifene kuti mwina ndaonapo mpano. Mpano lake liti, mayi? Ndisathe kuna mabodza. Mwaonapo mpano lake liti? Ah, leroli. O, manifesto mwaona lero? Ayi, chabwino. Ndiye pa manifesto amenewa inu mwa mfundo zomwe zakugwirani mtima kuti inetu pa 16 pano ndikavotera Swira ndi mfundo za pa manifesto amene mwaona? Okay, achinyamata mwina titha kuzapeza ntchito mosavutikira, malingana achinyamata ambiri maso ano tikungokhala pano. Pa achinyamata ambiri inda ophunzira aliko, sikuti kulibeyi, koma zochita zikwasowa. Kodi a Swira ayima pa chipani cha? Cha Good Morning Today chanchani mboneka. Tanena ninso chipani choti a Swira ayima pa chipani chanji, tangonena ninso bwinobwino kuti timvenso nafe bwinobwino. Morning. And win today. Oh, akuyima pa chipani cha Morning and Win Today. Takuthokozani kwambiri anzanga Taonga Sabola kuti nayenso apitirize pano. Ndikukhulupirira kuti akhale ali ndi Rebecca Chimjeka kuti mwina angokambirana, koma mwina Rebecca sanabwere. Taonga, tabwera chapafupi, zundikhumudwitsa zinthuzi. Kodi Aswira Aswira akuyimira chipani chanji mwati? Aswira ndi munthu amene akuyima payekha pa chisankho chimenechi, koma ndinamva awa mmacheza nawowa atchulabe chipani ndithu. Akuti Good Morning and Win Today, ndi chipani chomwe akuyimira Aswira. Are we serious as a country? Ena zikumakhala zokhumudwitsa kunena kuti kodi anthu akumatenga kutiko anthu awo otsatira, komanso engagement, kuti akakhala ndi anthu owatsatira akumafotokozera bwinobwino kuti ine ndi ndani, komanso mwina ndikuyenda motani. Kumakhala kuti pali disconnect yayikulu, makamaka pakati pa candidate ndi anthu amene akuwatsatira. Ndiye macandidate achaka chino amene alipo 22 ali ndi ntchito yayikulu yowafotokozera anthu owatsatira kuti pasakhale issues of blind loyalty, kungotsatira munthu chifukwa chokuti ndi munthu basi, koma pakhale ndithu kutsatira chifukwa chokuti ukudziwa kuti wakuti ndi ndani komanso akuyimira chani. Taonga, nafunsaponso muna running mate, palibe amene akudziwa lo dzina la running mate. Mu ndale za democracy, tikutero kuti ndi ndale za democracy, inde, 10 million kwacha ndi yaperekedwa, iyi yapita, non refundable. Tsogolo la ndale kwathu kuno tizinena kuti tikuliona lowala ndithu, tikukhala serious ife amene tikufuna ndithu tinyamule dzikolo? Alipo amene akumakhala serious, sikuti tinganenetu kuti onse sali serious, komanso aliponso ochulukira amene mwina chidwi chenicheni chikumakhala kuti palibepo. Mbere ndimafotokoza pachionera kuti engagement ndi anthu athu amene akutitsatira, tikumakhala nawo ndikuwafotokozera bwinobwino. Zo za zimene monga anthu akulephera kudziwa dzina la running mate zikuonetseratu kuti mwina pali kutalikana kwakukulu pakati pa adindo ndi amene akuwatsatira, osadziwanso kumene kuti kodi ife tikulowera kuti. Ine chimene ndikudziwa ndi chokuti even anthu oti ndi oyima pawokha, a independent, akuyenerabe kumakhala pansi ndi anthu awo ndikumanena kuti inu anthu inu munditsatira, mwandipatsa ulemu, chifukwa chokuti to anthu kuti afikepo kutsatira iwe, azinena kuti azikhala kumbuyo kwako, akupatsa ulemu, akuchitira ulemu waukulu, chifukwa chokuti anthu ambiri ife tibe oti amatitsatira kumbuyoko. Nde iwe ngati wachita mwayi kupezeka kuti uli ndi anthu oti akutsatire, tiyeni anthu aja apatse ulemu. Let's engage them at every step of the way, kunena kuti pano tikupanga mwakuti, zikuoneka kuti yayi, amene wandikondweretsa ndi uyu, pepani enanu, koma tiyeni tigwire ntchito limodzi, kuti anthu aja mudziyendera nawo limodzi, azidziwa ndithu kuti tikulowera kuti. Taonga, tsiku la lero ndilomaliza, ndimangofuna kungotangotipatsa chithunzithunzi kuti so iwe ndine takhalanso nafe handle macandidates chiyambireni manomination process imeneyi, iweyo kutseka mkota, chifukwa tikuzoti amalize ndachakwera masana ano, komano waona kuti wakhala ulendo otani kuyambira tsiku loyambirira mpaka tsiku la lero? Wakhala ndithu ulendo osangalatsa kwambiri. Anthu Amalawi so ndikukhulupirira kuti akhala akutsatira zonse kudzera pa kanema wawo, kanema namba 1 m'Malawi muno, kanema wa Times. Taonapo macandidate ena amene akuoneka kuti ali very serious, akuchifunadi chinthuchi ndipo akufunadi atachitenga. Ndiye pali ena macandidate amene mwina achidwiso kwenikweni pamakhala kuti palibiretu, koma abwera. Ndiye palino macandidate ena ali chapakatikati, koma ndiye palinso zina zikuoneka kuti iye ayi, kasewero kakuoneka kuti kasewero kalipo apa ndi apa. Koma pomalizira pake nene kuti wakhala ndithu ulendo opambana. Chimene tikudikira pano ndi kodi Achakwera amene ali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress ationetse zotani, chifukwa titaonatu zinthu pano, taona macandidate ena akubwera ndithu pa magalimoto opuma. Ena pa njinga ya moto, ena pa kabaza, ena pa tractor, pa excavator, ena akubwera motani. So macandidate taona makasiyanasiyana kwambiri. Zilino kwa Malawi tsopano kuti asankhepo ndani. Koja timanena kuti chuluke ngwanjuchi, umasankha iyo yakuluma. Tikaonanso, taonga kuti achipani cha Malawi Congress ayamba kubwera kumbuyoko, tikutha kuona ndithu kuti namkwangwanyaso kumeneko wayamba kufika, kuonetsa kuti ndithu ayi, zinthu zafika pamponda chimeratu, nthawi yatha. Nthawi yatha, koma ukatifunsa kuti mmayembekezera zimenezo, ine ndikuwuza kuti ndi zimene ndithu timayembekezera. Mwina pa nthawi ino ukuzungulirazungulira, mwina ndiyesenso kucheza ndi mzanga Rebeka Chinjeka. Mwina Rebeka Chinjeka, unapita makamaka kukafika makamaka ku gate uku kukayang'ana kuti kodi zili bwanji? Mwina tangotipatsa chithunzithunzi, zikuoneka bwanji ku gate uku? Kunena zoona, kunena kuti ndayendayenda ndithu mmene ndinayamba cha ma 8 o'clock, magalimoto ndithu akhala akutsitsa anthu panjapa. Anthu ambiri afika pamalo pano, makamaka achipani cha Malawi Congress Party. Mwina Rebeka, tikuduleko pang'ono chifukwa chokuti candidate wathu a Smart Swira Afika pano, ndiye tifuna ticheze nawo kuti atiuze ziwiri zitatu. Choyambirira, Smart Swira, congratulations, mwapereka zikalata zanu. Thank you very much. Aswira, kwambiri mukamachita zinthu zanu mumaoneka kuti you are passionate about it, komanso mumaonekanso kuti muli ndi mkwiyo. Mkwiyo uchokera pati? Likuyendera mmene dziko likuyendera ndi mmene anthu oyendesa dzikolo akuyendesera, ndi zimene zimandikwiyisa. Ndima 2019 nanena kuti Malawi is rotten. 2020 Malawi is rotten. Tinachosa boma 2019, 2020, 2020 nachosa boma on the kuti it's corrupt, nkuwayika awawa ndiye chisimuso zikundiyipira. Mumakwiya nazo kwambiri zimene? Mbiri. Munakambapo zoti you are an anointed man of God. Tiziti mwina nkutheka kuti kaya mmasomphenya Mulungu wakuonetsera nina yake? E, ndikuwina, ndikuwina chisankho chitu. Ine ndikuwina, nobody is stopping me. 50 plus 1 sindikuiopa, tiphwasula. Mutenga chinthuchi? Ichi ndikutenga ichi. Potengera kuti ndale za ndi nkhani za zoti amene alipo ambiri ndi amene amawina, inu anthu muli nawo ali kuti? Amene ali nawo ambiri ali kuti? Amene ali nawo ambiri ali kuti? Kumene kuli amene oni, kumene kuli ayinenso ali Malawi muno, akundimva ndipo ali pambuyo panga. Munakambapo za nkhani yofunika kudula mutu, mukuti kudula mutu wa chinjoka. Kodi chinjoka chake chimenechi ndichi? Utsogoleri, utsogoleri wa dziko. Kuli njoka kumalawi kuno? Utsogoleri wa dziko, mu utsogolerimo muli njoka, mu utsogoleri. Inu mwayiona kuti njoka? Mu utsogoleri, mu utsogoleri muli njoka yofunika idulidwe kutu mutu. Muli njoka mu utsogoleri. Zongokamba ngati kutchalichi nkumapanga zina, zimene zikundiyipira. Zokamba za chikhale moyo wako, chikhale chikhalidwe chako. Ndiye pamene tikupita ku chisankho cha pa September 16, Amalawi ena mwina kutheka kuti akopeka ndi mmene mmayankhulira, kuyankhula mwamkwiyo, kuyankhula ndithu mopya mtima, ndi mfundo zitino zimeneno atsate makamaka za Smart Swira zimene zingakope Amalawi kunena kuti pa anthu 22 amene akupita ku chisankho, koma wanga akhale Smart Swira? Ineyo ndikuyima pa choonadi. Akutero to a Smart Swira, akuti iwowa akuyimira pa choonadi. Koma betu sitasiya afotokoze bwino lomwe, chifukwa chokuti anthu Amalawi ndithu akufuna atamva kunena kuti kodi mfundo zawo zenizeni, mfundo zimene zili zogwirika, ndi mfundo zake ziti zokuti kuchisankho Mmalawi wakuNsanje, wakuChikwawa, kuChitipa, kaya kuti agwire mfundo zimenezo, ndi mfundo zake ziti? Inde, mukuyima pachoonadi tamva, komano mfundo zanu zimene zachitukuko cha dziko la Malawi ndi ziti? Tikonde dziko lathu. Tikakonda dziko lathu, tilichitira ubwino dziko lathu. Umachitira ubwino chimene umachikonda. Tichitira ubwino dziko lathu. Ubwino wochitira dziko lathu ndi kupereka misewu, kupereka mankhwala muzipata. It's a sick nation. Kupereka mankhwala muzipatala, kuthandiza ovutika. Anyamata ambiri sali pa ntchito, tikudziwanso. Mudzatani kuti muwapatse ntchito? Zidzachokera ku Ndikadula mutu wa njokayi imene ndidule. Kodi njokayo khala ngati mukuyionano, ili kuti njoka imene mukuyikamba? Simukuyiona? Katangaleyu ndi njoka atu. Katangale, mutu wake wa njoka ndi katangale. Zipaso zaka za njokayi ndi katangale. Kudula imeneyoyo, ndalama zipezeka mbwe mbwe mbwe. Za MRA zomwe zakutolerazo zifika kwa anthu, trickle down to the people. Ah. Chabwino, ameneyo ndi independent candidate Smart Swira. Tikufuneni zabwino zonse pamene mukupitiriza ulendo wanu wa pa September 16 opita ndithu ku State House. Wa ku State House uno ndawuyamba lero. Tikuthokozeni kwambiri, andikufunenso zabwino zonse. Amenewo ndi a Smart Swira, independent candidate, mmodzi mwa anthu 22 amene akupikisana nawo pa chisankho cha president cha pa September 16 chaka chino. Mwina pomaliza penipeni ndimfunse mzanga Blessings Mpinganjira. Ndamuonanso angozungulira zungulira kuseriko, mwina waonaponso zina zosiyanitsa. Iya, itaonga ndaona kuti yayi, azilatu munapanikiza. Nangati ife tikuyimira Amalawi 22 million amene ali mdziko muno. Mmalawi aliyense sangathe kupeza mwayi obwera kuno ndikudzayankhula ndi anthu amenewo, koma ifeyo tichitenge ngati chamwayi kuti Mulungu watiyika pano le kuti tiyimirire Amalawi, ndi mafunso anthuwa adziyankha. Adziyankha ndithu, Chifukwa chakuti kuyimira Amalawi onse. Anthu amenewa akadzangokhala president amasintha. Sungapeze, amakhala kuti chitetezo chawo ndi chochuluka kwambiri. Ndefunso ngati imeneli, ngati tikulephera kuwafunsa lero kuti tidziwe kuti Amalawi atsatire chifukwa chani, ndiye kuti mwina we are doing a disservice to Malawians. Ndiye kofunika ti afunse ndithu, ayankhe bwino lomwe kuti Mmalawi akamapita kukaponya voti asakangoponyera voti ya Smart Swira mwachimbulimbuli yayi, koma akavote chifukwa chokuti akuyimira. Taonga, ifetu pano tisanzike ipeya iwe ndi inenso nafe pano tikuoneka ngati mpamapeto poti tikhale pano masanawa kubwera nzathu Brian Banda, Kathe Maulidi, Wanda Msisi, komanso ndikukhulupirira Wayana Chunga. Mwina kuwasanzika kwako Amalawi pa masiku amene takhala tikuwapatsira tsatanetsatane wa zomwe zimachitika kuno ku BICC angakhale otani? Iyayi, ndinene kuti monga mwachitira kuonera aliyense amene amabwera pano, olonso kumvetsera aliyense amene amabwera pano, tiyeni tipitirize chimodzimodzi mpana madzulo pamene mtsogoleri wa dziko lino, amenenso ali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress, akubweranso pano. Tiyeni Amalawi tidzavotere anthu based on mmene ifeyo conviction yathu kuti ndi amene tikuyenera kumvotera, osati kungovotera mwachimbulimbuli, chifukwa chokuti ngati sitivota moyenera tidzalira kwa zaka 5 zikubwerazo. Ndiye tiyeni tikhale pomwepo pamene Achakwera akufika pano ndi running mate wawo. Kunjako kuli manong'onong'o, manong'onong'o alipo ndithu. Naona zithunzi zina, akuluakulu a chipani cha Malawi Congress ndi Achakwera amene kugwirana manja kumapemphera kumeneko. Tinaona bwa Catherine Gotani Hara, Vitumbiko Mumba komanso a Richard Chimwendo Banda. Sitikudziwa kuti osankhidwayo ndi ndani, koma ikamakwana cham'ma 1:30 muno ikhala kuti iya, ipenepo zikuyenera ndithu ziululidwe basi. Ndiye tione kuti kodi vice president wa mtsogolomo, olo amene ndithu adathamange ndi Achakwera, akhale ndithu uti. Kafikapo nafenso titsanzikepo pano. Tiyeni tikumanenso nthawi ya 1:30 kumasana. Zikomo kwambiri. Tingothokozanso Henry Chulu pa kamera amene wakhala nafe nthawi yonseyi, Rebecca Chimcheka producer wathu, Simpokolwe, makamaka Emmanuel Simpokolwe, Malenga Chiyenda ndi onse.